Umculi kaMaskandi uMjabulisi usaqhubeka nokujabulisa abantu ey'nkundleni zokuxhumana ngomculo omnandi. Nabantu ukuthi bathini, cha sengithanda impela, ngase ngivala amadlebe ngawe, ngasenindaba nabantu ukuthi bathini, cha sengithanda impela. Sengiyavuma ngathi.